Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йланатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Модернизация федерал программа апкъ итата йгӏадыршӏыцхыз ареспублика апхьартаква йрыуапӏ Къвбина кыт апхьартагьи. Воентекстильпром йахъвыкву «Красный Восток» фабрика социал нархара зму Эгьзакь Муса йгӏаджвыквцӏараква йрыуа закӏыта абзазара йалалтӏ. Йауыз, йъазагӏву йгьи йхъгӏву ачархына ацӏагахра йазаманпӏ. Архъаква рпны ашвыр ацӏагахрала уыс щардапӏ. Август 22 хӏкъраль апны Россия Федерация акъральыгӏва байракъ амш дырлъапӏатӏ. Хчвахӏвакӏла йалу абайракъ Россия апны йапхъахауата Алексей Михаил йпа данпаштахӏыз асквш 1167-хауа Орёл зхьзыз ахъвахӏ апны йщтӏырхтӏ. Ачвахӏва шкӏвокӏва ацкьара йадамыгъата йырпхьадзитӏ, ачӏыхв акърар йагӏарбагапӏ, акъапщы ахъацӏара гӏарныцӏитӏ. Ари абайракъ Россия апны асквш 1991-хауа август 22 агӏан йгӏащаквдыргылхтӏ. Август 22 хӏ-Къарча-Черкес Республикалагьи йапшым агвыргъьахъвква адыргалтӏ. Дзыгӏвбжьа йачӏва акультури тшпщари рпарк апны Россия Федерация абайракъ акъральыгӏва мшы арлъапӏара йазынархаз агвыргъьахъв хъада акӏвшатӏ. Ашвахьа Россия Федерация асенатор Къэзанокъва Кърым дзахӏбаз анхара гвып хӏреспубликала йыруыхвауа йгьи рчӏаджьра ду акӏвшауа апхьартаква йгӏархъыкӏвшатӏ. Сынчӏва ауи апш агӏашӏыцраква йырхъысуа ареспублика апхьарта 24 йрыланагтӏ афедерал программа апкъ итата йдырчӏаджьуа Къвбина кыт апхьартагьи. Къвбина кыт апхьарта йгӏацӏнащтхьу щардагӏвы экономика, арыпхьара, наука, культура, спорт, политика, промышленность нархарала гӏатгара зму ачӏвагӏвчва щардагӏвыпӏ. Ауаса ари асквш швбжа ауацӏала ари апхьарта рчӏаджьра дукӏгьи гьамбасызтӏ. Ужвы абар модернизация программа апкъ итата ари апхьарта гӏадыршӏыцхтӏ. Наши дети пойдут в первый класс. Хӏсабиква апхьарта шӏыц йгӏайхуаштӏ ухӏва йауаштӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, зымгӏва пшдзата йчпапӏ. Асабиква йырзыстахъпӏ бзита йапхьарныс, арат зымгӏва йазсакъхауа йынкъвыргарныс. Хорошо учились, берегли школу. Ари арчӏаджьраква рыпкъ итата йырпсахтӏ йа йгӏащаквдыргылхтӏ ауыхвара ргӏапсгаква. Йдырчӏаджьхтӏ атдзы ащъа, акв, анашылырта, ахъалыртаква рпсахтӏ. Довольны ходом текущих работ. Школа фактически на стадии завершающих работ. Анхараква шакӏвшауа хӏразыпӏ, арчӏаджьраква рцӏыхъва йнадзитӏ. Араъа ашӏыпӏа депутатквагьи, анабачва ркомитет йалугьи арыпхьагӏвчвагьи хӏыцпӏ. Хӏара ауат хӏырцӏгӏитӏ йшаъазларныс ртахъула, аподрядчикква хӏрыцынхитӏ. Абгата араъа йаъакву зымгӏвагьи анхараква шакӏвшауала йразыпӏ. Зымгӏвагьи йаназаману анабачва, арыпхьагӏвчва ртахъыра гӏапхьадзахауата йакӏвшитӏ. Апхьарта ауыжвгӏанчӏви арыпхьарта йаквыргӏапсызлуштӏ. Работы выполняются вовремя, что немаловажно. Детишки пойдут в школу 1 сентября, как заверяет подрядчик. Анхараква йаназаману йакӏвшитӏ, ауыгьи магӏан ду амапӏ. Аподрядчик йшихӏвауала, асабиква сентябрь азакӏ апхьарта йнашылхуаштӏ. Саргьи ауи йазхъасцӏитӏ, йауа ухӏварыквын уахьчӏва йъагӏадзаз йхӏваз йчпахитӏ. Арчӏаджьра нхараквагьи надзара хӏагӏала бзита йакӏвшитӏ. Йгӏанхахуа апхьарта апшцӏаныххра, рыпшдзахра. Атехникагьи ауагӏаквагьи нхитӏ. Апхьара сквшыдза заманта йаъу гьщардахым, сгвыгъитӏ апхьарта йаназаману йхӏзгӏахътхуашта. Апхьарта апны чарта, спортзал, йапшым анхараква акӏвдыршауа арыпхьарта пещква, библиотека амапӏ, акыт атурых йгьи айсра сквшква йырзынарху музейква ныргӏалтӏ. Сентябрь угӏалагатагьи апхьарта асабиква гӏанарайгвахуаштӏ. Йапхъахауа класс сынчӏва йыцӏалуаш 10-гӏвы сабичва рыхъазла йапхъахауа уадгьына хӏвачвуштӏ. Хъвына Фатима, Кӏвращын Кьанджьа Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Россия правительства председатель йтарагылагӏв Александр Новак йунашвала хӏреспублика фундаментал физики математики чкӏвынргӏа рыпхын апхьарта адгалан. Ауи йалан 120 йнадзауа анауканхагӏвчви астуденткви. Апхьахьашӏаква рылшараква ахьчӏврала арыпхьараква посёлок Домбай Алибек спорт згӏвадара ахьчӏвара лагерь апны йакӏвшатӏ. Араъа анхараква 120 йнадзауа Лахь Кӏавкӏаз йхӏаракӏу йгьи йквтанайу ачӏва гӏадзгартаква науканхагӏвыта, аспирантта, студентта йалан. Арыпхьара программа акъральыгӏва корпорация «Росатом» агӏацхърагӏарала Москва физико-техническа институт апхьахьаква йдырцуз алекциякви семинаркви алайцӏатӏ. йаланакӏуан. Уахьчӏвала Россия аправительства гватра ду азалырхитӏ чкӏвыныргӏа рарыпхьара адгалракви анаукаква йгьи ауыжвгӏанчӏви технологияква ртшауацӏыхри. Йхӏгвапапӏ хӏреспубликагьи ари йапшу анхараква йъакӏвдыршуш шӏыпӏата щардала йъагӏалырхуа, йгӏаликӏгӏатӏ Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид. Ари алъахан ачархына йауытӏ. Йъазагӏу йгьи йхъгӏву ашвыр гӏацӏагахра йазаманпӏ. Ауи акӏвпӏта архъаква рпны уыс щардапӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Швабыжта йсабапу, йъазагӏу ачархына щардагӏвы бзи йырбитӏ. Ауаса мачӏыгӏвпӏ йыздыруа ауи агӏарира, ахьпшра йгӏапсару йшуысу. Хъвыт Игорь бжьсквша цӏуата дыздынхалу ачархына рхарджьра амадзаква зымгӏва бзита йылайхӏварныс дахадзахьатӏ. Ауи йырхъаква рпны йапшым ачархына квпшыраква йырхарджьитӏ. Чархына швабыж ауыс йгьбзипӏ, йгьи уыс гьмайрам. Аджьакӏ йшаргвану хӏвара зшилауцӏазтын йгӏайуаштӏ, йачӏвыйа ауи апшта йацрахӏву. Йара рыцӏа-рыцӏа уанадынхалуа акъвышраква, абаргвыраква рыцӏа-рыцӏа ащтнахитӏ, йгӏаунахӏвитӏ. Ауаса йшмайрадзам. Бурьянкӏ апш йгьгӏайуам, ауи агӏваца утахъызтын, щта бурьян хӏвракӏ апшта йгӏайуазтын йгӏайрагӏатӏ, ауаса йгьлацӏайауитӏ. Ауи ахӏврагьи хӏызлачважвауагьи кӏара аунатра атахъыпӏ. Ауи аунатуа ахъала амарагьи аквхара атахъыпӏ, пшахьдакӏгьи дына йабара атахъыпӏ, дзгьи йагымхауата йъазлара атахъыпӏ. Уацӏыхъван згӏваквакӏгьи хагьи кӏара аншаквитӏ, ауат ауысква йудырра атахъыпӏ. Уангӏалагауа йлауцӏузтын, ахъаз ухъахъла гӏваца уымчпузтын рыцӏа йауацӏыхта, ари файдакӏ сзыгӏнагуаштӏ, ари уыста йсчпапӏ хӏва ухъа ангӏаташвара, йапхъахауата адгьыл йгӏалухра атахъыпӏ. Адгьыл йаъахьла йъану марашӏапхарала дзы аъума йгьаъамма, адзгьи магӏнхауа. Йаъапӏ, урышв бызшвала ухӏварыквын, pH хӏва зырхӏвауа, щёлочность, кислотность, ауи апшра атахъыпӏ, наличие солей, ауатква зымгӏва чпата, зымгӏва гвныргӏвата йлацӏата йгьгӏайуам. Йачӏвыйа йызгӏамиуа, йачӏвыйа хъара заъам, йачӏвыйа ауаса йызцауа. Уацӏыхъван йалухуа уалагарквын, алыхра йалыхпӏ ауи, йалухпӏ уацӏыхъван. Но замангьи учвыдзуаштӏ, йалауцӏазгьи учвыдзуаштӏ. Ауажвы йатасхӏвахитӏ, уыста йанукӏра уаламгаскӏва зымгӏва ауатква упхьадзара атахъыпӏ. Аналитика уымазлара атахъыпӏ, логистика уымазлара атахъыпӏ. Хвыц-закӏ джьара учпузтын, ну йубщта хвыцкӏ ласцӏазтын, хвыцкӏгьи счвала зын-зынгьи ауаса апш йгьхӏахьым. Рыцӏа йауацӏыхта йалауцӏарыквын зымгӏва упхьадзара атахъыпӏ. Сынчӏва апхынахъа ахьшвашвахаз ашвхӏаусыгӏвала ачархына ацӏагахра мачӏкӏ йкӏьасахатӏ, ауаса йаъазтынгьи атшыгӏвра бажвпӏ, ашвырква хъгӏапӏ, йдудупӏ, рнадзарала угвы рызгӏвушта йгьаъам. Ауагӏагьи йанрутуа, щта ухъахъала гӏваца гьакӏвым, блин, йгӏауриуа, аджьамгӏат йырхвгӏитӏ, йрутитӏ. Ауи акачествогьи йгьаугвапхара атахъыпӏ. Ачвагьи пшдзазлара атахъыпӏ, йгьи багъьазлара атахъыпӏ, йгьи хъгӏазлара атахъыпӏ. Тӏакӏв йщтӏазларагьи йгьатахъыпӏ. Зынла йахьчӏва зыркын хъвлапны йбгӏахитӏ, йгьи ауаса йгьауам. Ауи ахъала майрата йгьмайрам ауыс, йынхуш йыхъала уыс гьгвымхам, йчпа йауитӏ уже. Йгьи заморозкагьи рчпитӏ, йгьи аджьакӏ йдырпшитӏ. Абыгъьгьи йыздыруа ауыс, абыгъьгьи уырпшарыквын ауыгьи йнарахвитӏ. Адуней уыс бзи аъапӏ. Йынхуш йыхъала, йхъвыцуа йыхъала уыс гьгвымхам. Ну, уже ара азаманква, ара асквш особенно ачархынагьи щардахатӏ, конкуренциягьи швабыж духатӏ. Ну, уже аджьамгӏат йалырхуа йапшитӏ зыхв рыцӏа йбзиу, зкачество рыцӏа йбзиу, абауаса хӏанкъвакъвуамца хӏаргьи хӏуровень щтӏыхӏхитӏ, тшхӏрыбагъьитӏ, тшхӏрыпшдзитӏ, йшаъазлакӏгьи йшхӏхакӏуа, йшхӏзычпауа ауыс хӏрымгӏвайситӏ абауаса. Ачархына йбажвхара, йхъгӏахара ахӏатырла асквш аурала уадынхалра атахъыпӏ. Ауи асхъан уагӏапсара уазрайгвыргъьахуаш атшыгӏвра узыгӏацӏагуштӏ. Бзидздзапӏ, машалла, пока. бзита гӏацӏгӏакӏитӏ, щардата йырхвгӏитӏ, хӏкыт йырхвгӏитӏ, утыцӏта акытква йырхвгӏитӏ, гӏаламатта. Ауагӏагьи сабап рзыхӏхитӏ, хӏхъагьи сабап азыхӏхитӏ. Гӏахъух асхъан йуырпцӏра гьатахъым, апшдзычкӏвынта гӏахъухра атахъыпӏ, щта цкьачкӏвынта, абанаса пшдзычкӏвынта. Сащцан сагӏапсара шакӏгьи гьызбум, бзидздза йызбауа сынхитӏ. Игорьгьи дхырзначкӏвынпӏта унапӏы йайыркӏуа хӏынхитӏ. Тимур Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Август 23 тшынкӏ Курск айбащраква рагӏан анамыца фашистква аналадрыхъваша Россия айсыгӏв ртшхъвара мшква йрыуа закӏыпӏ. Адурала, аквыргъвгъварала, къарута йаланакӏызла йгьи йащтагӏайыз айсра политика цӏыхъватшараквала Курск апны йакӏвшаз айбащраква йыгӏвбахауа адуней айсра йгьи абашта айсра ду ракӏвшаща ацазкӏыз айбащраква йрыуапӏ. Ауи айбащра уагӏата гӏвмиллионкӏ, танкта 1000, самолетта 4000 злаз асквшква 1944, 45 рагӏан Совет ры йдуу рагвыквсраква рхъа ъагӏаджвыквылуа алакшарапӏ. Курск апны айбащраква мшы 50 йакӏвшатӏ. Атурых апны рахӏа йдуу танк айбащрата йгӏалахатӏ. Август 23 тшын Курск айбащраква рагӏан анамыца фашистква аналадрыхъваша Россия айсыгӏв ртшхъвара амшква йрыуа закӏыпӏ. Курск, город воинской славы, чӏахӏра хьзы йапхъахауата йызквнадыргаз Россия акъалаква йрыуа закӏыпӏ. Гвым кыт апны Воентекстильпром йахъвыкӏу «Красный Восток» зхьзу адзахырта фабрика анхауыщтара сквшбжакӏ цӏитӏ. Уахьчӏвала ауаъа йыздынхалуа, уыста йакӏвыргашауа хӏсюжет апны. Ауыжвгӏанчӏви амапсымаквала йадгалу асарта цех апны анхара гьашӏасуам. Уахьчӏвала мшкӏы уацӏала кьазукӏ йынхауа 2000 айхӏа хъыгӏвцӏгӏв гӏазлырхуаш асхъа рсита адзахыгӏвчва йрыртхитӏ. Анхара йаналагагӏваца агӏан напӏыла йырсун, ужвы йрыздыргылыз ОСАГО машина дахӏврала йгӏадырсабапитӏ. Ара ацех апны цгӏвы хӏнадзитӏ. Хсменакӏта хӏынхитӏ гӏвыджь-гӏвыджь. Адзахчва йырдзахуаш рзыхӏситӏ. Йхӏырхӏазырита йгӏадзахуа ацех йырзыхӏщтитӏ. Ара хӏынхара сынхъвы Нальчик хӏцумцара тшазыгӏбжьатӏ. Мызкӏ айхӏа Нальчик хӏцатӏ, абара станокква хӏаланхарныс тшырзыгӏбжьатӏ. Кыт йтыцӏуанта йынхун ауагӏа. Ари уже йара хӏкыт ауацӏа акӏвпӏта швабыж руысгьи майрахатӏ йгьи ргвгьи рпсгьи алата тшадыркӏылын йынхитӏ. Воентекстильпром компания рангӏалрала араъа Россия Федерация абджьар къаруква акъральыгӏва шварагӏварадара органква йыззыбжу апкъыгӏваква рдзахитӏ. Дукӏ мцӏуата айсра госпитальква йынхауа медицина ачӏвагӏвчва йыршвырцӏауа ачгӏвычаква рдзахытӏ. Ари асахӏат хачӏвыта йрыму ахъыгӏвцӏгӏвква рдзахра акӏвпӏ. Уахьчӏвала рпахь хъвдаквцӏарата йгылу дырхъйарныс рылшитӏ. Ауаса йцара хӏатырла ркъаругьи ргӏапсарагьи адырцӏара атахъхатӏ. Анхара араса йащтацара ахъаз йырдзахуа надзара хӏгӏазлара хӏатырла ауагӏа рызъазара йаладырхӏауата атшыбжьараква йырхъырщттӏ. Йапхъахауата йалкӏгӏата ужвыгьи зны йстахъыпӏ швабыжта срыквхӏвахӏварныс ари ауыс шабгу хӏзызчпаз ачкӏвынчва Гзеков Муса Хабалевичи щти Аталиков Аслан Анатольевичи, ауи йгӏайыцӏагылыз. Йахьчӏвала ари хӏзыгӏвну афабрика циклта йатахъу шабгу алёгкая промышленность йгӏадзахуа аизделия ахъа уалагата ацӏыхъвадза йнахӏырдзарныс циклта хӏазыквшара шабгу рафабрика ауацӏа хӏыгӏвната йхӏзычпитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, швабыжта нхарта бзита йхӏзырчпатӏ. Хӏразыпӏ, хӏразыпӏ, йаухӏварыквын, зымгӏвагьи шгӏабауа, саргьи шсазхъвыцуа, айшыста азаман сквшбжакӏ акӏвпӏ хӏынхаущтара йцӏуа. Хӏангӏалага агӏан гӏалата, гӏалата 40 дзахыгӏвчвата йазхӏкӏкӏытӏ. Дзахыгӏвчвата схӏварыгьи, ну, мцы схӏва йауаштӏ, йауахӏварыквын йазхӏкӏкӏыз акыт абзазагӏвчва бзыльхвагӏапӏ хӏызларыпхьауашыз, вот сквшбжакӏла щтахьла ауи йтыпарквын. Йахьчӏвала уже дзахыгӏвыта хӏрыпхьауаштӏ. Йахьчӏвала ауат швеяпӏ, абзыльхвагӏаква, ахъачваква оператор швейной машинки хӏва хӏрыпхьитӏ. Йыздзахгӏвы йашвхӏварыквын, йатахъу шабгу операцияква ахъа уалагата ацӏыхъвадза хӏыздынхалуагьи хӏара-хӏара йхӏзычпитӏ уже. Брак, процент брака урышла йсхӏвапӏта, минимизировать йхӏчпатӏ. Апхъала вот йапхъахауа амш хӏанхагӏан медицинский колпакла хӏалаган йахьчӏва йыздырхитӏ. Гӏвыш гӏадзахын атшын, йащтагӏайуаз амш агӏвышгьи йхӏырттахтӏ. Йауа ухӏварыквын хъвахъвата йакӏвымкӏва йхӏчпатӏ. Йахьчӏвала хӏыззынхауа Воентекстильпром, ООО «Воентекстильпром» хӏва йапхьитӏ. Ауи йызлу группа компаний «Военторг» хӏва йапхьитӏ. Ауат швабыжта йхӏзыразпӏ. Йауа ухӏварыквын йхӏзыдыргылуа ауысква йанатахъу азаман йхӏзакӏвгашитӏ, йшатахъу акачествагьи амата. Анхагӏвчва рпхьадзара рыцӏа-рыцӏа йалахӏитӏ. Уахьчӏвала 48-гӏв йдзахуата йаъапӏ. Йшалакӏу анхагӏвчва рпхьадзара 110-гӏв йнадзитӏ. Хӏуагӏа йгӏалахӏитӏ, ауыгьи швабыжта йхӏгвапапӏ. Йапхъахауа амшква уагӏалагьи швабыжта хӏгӏапсун, рхӏакъквагьи йшхӏтахъыз апшта йгьщардамызтӏ. Йауа ухӏварыквын йгӏарынхауа йырчпауа акӏвапӏ. Ну, тшгӏадзырбжьауа сомквакӏла йырчпитӏ компенсировать ауа рскорость йгӏадзахвыцуа. Ну, ауат шалазгьи, ну, мачӏын, цӏабыргыта йсхӏвапӏта, йгӏарынхуз йахьчӏвала. Йахьчӏвала йынхауа шабгу, мцыкӏ гьаламкӏва норма йалкӏгӏата йырчпитӏ, айхӏарагьи норма йахъарцауата йырчпитӏ. Норма йахъарцауата йанырчпауа агӏан рхӏакъквагьи йшубауа йбзихитӏ. И ансимзыпхьадзагьи рквалификация йалахӏитӏ, рскорость йалахӏитӏ, рбракква мачӏхитӏ, йшгӏбауала ансимзыпхьадзагьи рхӏакъ йалахӏитӏ. Процентном соотношении гӏауахвырквын 15–20% ансимзы рынхаша йалахӏауамца ауаса хӏгӏамгӏвайситӏ. Хагӏвчва хӏтахъыпӏ, йауа ухӏварыквын объемква, урышв бызшвала йсхӏвапӏта, объемква Воентекстильпром йачпара атахъу объемква йрылахӏитӏ, ансимшы йрылахӏитӏ, ауи специальная военная операциягьи йацрахӏвапӏ, Аллахӏ йхӏвушызтын, специальная военная операция налгарагьи хӏаззынхауа йалкӏгӏата хӏахьанарху армия России, МЧС, ауи йшгӏбауала рколичество йалахӏара акӏвымкӏва йгьалдзгӏушым. Ауи хӏатырла хӏплощадьквагьи позволять йачпитӏ ужвыгьи йалахӏырхӏарныс адзахгӏвчва. Йгьи йхӏтахъыпӏ хӏкыт апны зымгӏва рацкӏыс йду фабрика тагылазларныс, ауи хӏатырла адзахгӏвчва рзыпшгӏара зынгьи йгьашӏахӏрысуам. Амыз ацӏыхъвадза адзахгӏвчва 80 человек ацкӏыс ймачӏымкӏва йнахӏырдзарныс хӏгвы йтапӏ. Хӏобъемква йрылахӏырхӏарныс хӏтахъыпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи анхара, ну, лёгкая промышленность анхара швабыжта, урышв бызшвала йсхӏвапӏта, благороднапӏ. Именно хӏкыт йауата абзыльхвагӏаква адзахырта хьыла тшынадырхарныс йхӏтахъыпӏ. Швабыжта угьгӏапсум, аусловияква бзидздзапӏ, полный соцпакет хӏымапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи обедква за счёт предприятия хӏдырчйитӏ, йаъапӏ ауи апны меры социальной поддержки разнообразната. Анхьанта кытква йбзазаква ауат бесплатната йгӏагӏгуаштӏ, анхарта бесплатната йгӏагахуаштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи вот йацы ауи апш приказ гӏацӏырщтӏ хӏруководство абар апны йынхауа ауагӏа дрылата дзахырта йынхуш дгӏаздуа, ауи дополнительната премията 10 тысяч рублей йыртуаштӏ, ауи йгӏайдыз гӏвымызкӏ тшикӏвазтын апны. Гӏвымызкӏла хӏа ауи дхӏзыбжьуштӏ дзахгӏвыта, нхаша бзи гӏайгуата, ауаса специалистта дхӏзычпуштӏ. Адзахыгӏвчва йхвиту йтыбгӏву цех апны йыгӏвнапӏ. Йызланхауа рдзахыга машинаква ауыжвгӏанчӏви тахъыраква йрыквыргӏапспӏ. Знадзара хӏагӏву апкъыгӏваква ргӏаныршара апны ауи магӏны ду амапӏ. Щарда цӏуанта хӏазпшуан, йсхӏвуш ачӏвыйа, швабыж йхӏзымирахатӏ хӏунагӏваква рыхъаз, хӏсабиква рыхъаз аргваныгӏв. Угӏагварцӏитӏта, тынчта угӏайтӏта, унхитӏта, мирадза унагӏва унадзахитӏ. Ауи апхъалагьи йгьспшыкӏым сгӏазынхауа, датша организациягьи сынхатӏ, но араъа рыцӏа агалагьи, рыцӏа йагъьпӏ, агалагьи рыцӏа йхӏзымирапӏ. Йыгӏдзахуагьи рыцӏа йхӏзымирапӏ, йхӏдзахуагьи рыцӏа йтынчпӏ. Хӏызгӏвнугьи шәыжәбитӏ, хӏызгӏвну йацугьи азхъвыйа. Щыбжьан хӏдырчитӏ, бесплатната хӏдырчитӏ. Вес лашарапӏ, цкьапӏ, пхапӏ. Хӏыззырхаквауагьи швабыж йхӏзбзипӏ. Сом хайырта гӏахӏынхитӏ. Швабыж йхӏгвапапӏ, швабыж хӏазыразпӏ хӏынхарта шӏала. Йхӏтахъыпӏ хӏырцхърагӏарныс закӏыла абарахь ахӏычкӏвынчва айсра йпшцӏу, ари вес ауат рпны йцитӏ. Йгьизделиакӏым, ари уже постельностын йгӏдзахуа, ауи апхъала военный медицинский костюмы гӏдзахытӏ, полевые медицинские костюмы. Адуней анаименование щардапӏ. Уахьчӏвала абарахь армия России рпостельна гӏдзахитӏ. Апечать цех апны йынхауа зымгӏва чкӏвынчвапӏ. Ауи зпщылу ари ауыс йъахӏатлу къару адугалра, анхагаква йгӏархъыцӏуа апхара учхӏара атахъу акӏвпӏ. Йырдзахуа апкъыгӏваква Россия архӏва йъанырцӏауа араъа акӏвпӏ. Ашвыга анахьырщра йара ауи астанок апны тӏакӏв йдрыпшшитӏ, ауаса ауи йшатахъу апш йбахра хӏатырла кӏьыдата йадынхалхитӏ. Ауи акӏвпӏта йызнымкӏва йырджвджварыгьи ашвыга йгьалажжуам йгьи йгьакӏныцӏуам. Ара йхӏчпауа акӏвпӏ ахъчакъьаква, хъазахькъьаква агьиква, армия России хӏва йаквхӏырситӏ. Йапхъахауата хӏангӏалага асхъан рыцӏа ймачӏын йхӏчпуз, тӏакӏв тшагӏбжьатӏ, хӏдатшатӏ агьи, уже хӏалаган хӏыхвда йгӏахъарцӏаз акӏвымкӏва рыцӏагьи йайхӏатагьи хӏчпауа хӏалагатӏ. Йхӏгвапхитӏ швабыжта, зымгӏва бзипӏ, урышвта йсхӏвапӏта, условияква швабыжта бзидздзапӏ, сынхуштӏ хӏва йызхӏвуш йыхъала. Атехническа рхъвыхра ахъвшара анхагӏвчва йхӏазыру апкъыгӏваква андырхъвыхра амщтахьла акӏвпӏ афабрика йангӏаджвылцӏуа. Ауи акӏвпӏта йырдзахуа анадзара уахъгвыргӏвушта йгьаъам. Ари апшу афабрика анхауа Гвымкыт ахъазлагьи хӏреспублика ахъазлагьи гӏаншара дупӏ. Ауи хӏшӏыпӏаква рпны апромышленность ласы атшауацӏнарыхра уыс апны чӏвырхъа дута йалтӏ. Воентекстильпром йахъвыкӏу Красный Восток адзахырта фабрика социал нархара зму эгьзакь муса йгӏаджвыквцӏраква йрыуа закӏыта абзазара йалалтӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ассалам газет Акъарча-Черкес хъвшара йакӏвнаршауа ауыс бзиква бергьльыпӏ. Ауат ауыс пшдзаква йрыуапӏ ареспублика саби тыдзква рбжьагӏвчва йапшым аларпшраква, агвыргъьахъвква рзадгалра. Йагӏвсыз асабшагьи Верёвочный парк тшпщарта апны ауи апш гвыргъьахъвкӏ адгалахатӏ. Ауи йалази ауат рылахӏваракви хӏсюжет апны. Ари азын Ассалам газет анхагӏвчви Абашта ахчагӏвчва къральыгӏва фонд Акъарча-Черкес хъвшари гватра рзалырхтӏ, аспорт ларпшра агвыргъьахъв рзадыргалтӏ аветеранкви СВО йалата зхъвдаквцӏараква зырхъйауа ачкӏвынчва ртгӏачвакви асабикви ауат ранчви. Ареспублика ажва-районкӏ йауата ари агвыргъьахъв йгӏаланадыркӏыз рпхьадзара 150 йнадзун. Аниматорква асабиква рнашхква гӏащтӏырхтӏ, гвыргъьара щарда гӏарыларцӏатӏ, йапшым ахъвмарщаква рыцакӏвдыршатӏ. Ацеква йазыгӏдан тӏакӏв ргвы пшахьта хӏрысхӏарстӏ хӏва апны. Ауаса ари апны хӏгород ацеква рпны Верёвочный парк, усадьба хӏва йаъапӏ. Ауаъа ртгӏачваква рыцта, ранчваква рыцта ауат шабгу йназшӏахӏтӏ. Йхъвмартӏ ацеква, ргвы чвгьата пшыхь тастӏ, йтхаджьтӏ, йшпасхӏвара, ранчваквагьи дара ахвыцквагьи. Ауи амщтахь йынхъвмарыз амщтахь шабгу щыбжьан йхӏырчатӏ. Ацӏи йыртахъыз шабгу раут пиццазтынгьи, пекарня Мамаду, Аллахӏ дырзыразха, ауатгьи пирогква предоставить хӏзырчпатӏ. Йгӏахӏцхърагӏитӏ ауатгьи, зынгьи ма гьырхӏвум. Ауаса ргвы бзира тата шабгу йгӏайыз, шабгу йхӏайхӏвауа йцахтӏ ауаса. Асабиква гвыргъьара дукӏ гӏарныпщуа тшпсырщатӏ, рыла швабыж йпшытӏ. Ауат ранчва, Ассалам газет анхагӏвчва Сугӏата ари агазет асквш аурала йзлагӏацӏыргӏвгӏуш асертификатква рырттӏ. Агвыргъьахъв асасчва агвы йгӏатыцӏуа аразыра ажваква рзынадырхатӏ йгӏайззаз зымгӏвагьи. Ничего не может быть приятнее, чем вот искренний смех, радость детей. Асаби хъыччабыжьи асабиква ргвыргъьари ацкӏыс йгвапу закӏгьи гьаъам. Ауагӏа бзикви ргвапари йанакӏвызлакӏгьи рахӏа йщардапӏ агвымхара ацкӏыс. Ари агвыргъьахъв пшдза адгалагӏвчвагьи йалаз зымгӏвагьи абзираква швщардазтӏ. Агвыргъьахъв йалаз зымгӏвагьи хъагӏата йшдырчушызгьи гьырхъдыммрашлтӏ адгалагӏвчва. Араъа йгӏадрайгваз амацӏаугӏвы Мусса йплов ахъагӏара акӏвымкӏвагьи амацӏауышви ауи йгӏахъыцӏуаз афыгӏвхъагӏи уымгварчвуан, асабиквагьи ауат йрыцыз ахӏбачвагьи йыргвапхадзауата йырфатӏ. Мне очень понравилось. Огромное спасибо организаторам, то, что устроили такой крутой праздник. Мне очень понравилось. Тут очень весело. Огромное спасибо. Ассалам газет анхагӏвчвагьи ауат йрыцызкӏуа Абашта ахчагӏвчва къральыгӏва фонд Акъарча-Черкес хъвшара анхагӏвчвагьи йрылшуз зымгӏва рчпатӏ атшын йгӏайззаз зачӏвызлакӏгьи алахӏвара пшдзаква рщардата йгвыргъьауа йшамыцӏхуаш апшта. Къару гӏахӏнатитӏ, хӏгвы артатитӏ ауат ацӏеква хӏанрыдынхалуа, ауи апш закӏ амата, магӏны амата кыр анырзыхӏчпауа, хӏгвы рыпшкӏитӏ, йгӏахвта, ауаса акӏвымкӏва ари хӏгазета йапщылу «Добрая газета» Россия шабгу акъраль шабгу гӏаквхта са сакӏвымкӏва, сапшква, анынаква, анхагӏвчва ауи апш мероприятие щарда гӏаквдыршитӏ Москвагьи, Питергьи, Дальний Востокгьи. Араъа хӏпны хӏгород ацентр «Защитники Отечества» шӏыцта йгӏахъыртӏытӏ щарда мцӏуата. Ауат ракӏвпӏ йгӏазшӏысыз асабиквагьи ранчваквагьи ауи шабгу йгӏаршӏыцӏта, йрархӏвта йшгӏайуаш тшгӏахӏпщуш апны. Аллахӏ дрызразхатӏ, ауатгьи чвгьата йгӏацхърагӏатӏ, хӏуыс дрыластӏ. Тимрезов Науруз Юсупович, Аллахӏ дизразхатӏ, дгӏайын открытие апны ажва пха райхӏвтӏ, ранчваквагьи асабиквагьи чвгьата йыргвапхатӏ, ауатгьи хӏхъаштылырц гьхӏтахъым. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ, ахабар бзиква швыгымхатӏ, бзила. Асиноптикква хабар шгӏахӏдырацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 29-дза йпхуштӏ. Ацха апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 28 йнадзуштӏ. Ацха апхара 16 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 29 йнадзуштӏ. Ацха апхара 16 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.